Ih zanc naaiv yie ไลฟ์สด oc, yiem biauv. Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yie, ih ndorm naaiv yie dingh gong liuz, yie daaih nyanc ga'naaiv lunh wuov, mbuoqc wuov haaix, ninh yie aengx ไลฟ์สด. Mangc gaax haaix dauh duqv bieqc daaih nor, daaih mbuo gorngv waac njaaux oc. Ndorm naaiv yie zoux ziangx lungh ndorm gong liuz, wuov ih hnoi hnangv jaax lungh oix diuh mbiungc nor, lungh om-om deix nor, yie zueiz jienv naaiv ไลฟ์สด. Yie zoux mbuoqc oc, yie zoux mbuoqc, zoux mienh mbuoqc. Yie dingx la'kauv mv norm naaiv yie dingx ziangx aqv. Yie a'hnoi yie dingx ziangx la'kauv liuz, ih hnoi naaiv yie daaih guaan lui guaan, zorqv guaan jienv lui guaan ga'hlen naaiv. Zoux hnangv nor, mv zeiz nor cunx sim mv bieqc. Haaix dauh bieqc daaih nor, daaih mbuo wuov fiev nzaangc gorngv waac njaaux oc. Gorngv wuov muoz-doic yiem huaav Meigaa deic-bung wuov nor, fiev nzaangc maaih deix Faa^laang nzaangc haic, yie yaac mv haih doqc haic orqc, maaih deix yie yaac doqc mv bieqc hnyouv haic. Mv baac mv benx hnyouv oc. Fiev nzaangc daaih mbuo gorngv waac njaaux, ih hitv naaiv yie mv mingh ndeic. Yie cunx sim mv bieqc, zuqc nongc sim faix nyei. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเอ็ม วันนี้มา ว่างๆ มานั่งทำงานฝีมือ Mienh bei Janx bei. Daaih wuov fiev Janx-Taiv nzaangc orqc. Daaih mienh bei Janx bei. สวัสดีค่ะ Mangc gaax haaix dauh bieqc daaih nor mbuo gorngv waac njaaux oc. Ih hitv naaiv yie mingh ndeic liuz yie hoqc ไลฟ์สด, hoqc ไลฟ์สด gorngv waac njaaux. Cunx sim mv bieqc. Hnangv nor ngaatc faix daaih liuz cunx. Mv maaih wuov cunx sim ga'naaiv. Maaih jienv cunx sim ga'naaiv nor, mbuo yietv baqv jiex mingh liuz nor, yietv baeng nor ninh duqv daaih. Liuz naaiv yie mv maaih cunx sim ga'naaiv. Suix hlo nyei, suix aengx gauh hlo wuov sim kuotv. Cunx mv haih bieqc. Cunx sim mv haih bieqc. Ih zanc naaiv yie ไลฟ์สด caux jienv wuov, ih zanc naaiv gorngv haaix dauh bieqc daaih mangc nor, yie ไลฟ์สด oc. Daaih caux yie gorngv waac njaaux duqv oc. Ih zanc yie zoux wuov mbuoqc jorng. Yie zoux mbuoqc jorng liuz yie ziux jienv ไลฟ์สด gorngv waac njaaux. Gorngv haaix dauh bieqc daaih nor, fiev deix nzaangc bun yie hiuv oc. Ih zanc naaiv yie naaiv cunx sim, cunx sim mv haih bieqc, cunx sim mv haih bieqc kuotv. M'zing mbuov lorh. อ๋อ ชมทุกๆ คลิป ขอบคุณมากค่ะ Laengz zingh camv oc. Laengz zingh camv. Ih hnoi naaiv, wuov, yie mbuo Janx-Taiv deic-bung naaiv benx วันพุธ oc, fu'jueiv mingh nzengc โรงเรียน mi'aqv. Yie maaih i dauh fu'jueiv nor, i dauh dorn nor, ninh mbuo mingh nzengc wuov โรงเรียน aqv, mingh nzengc horqc dorngh aqv. Liuz wuov, ih zanc naaiv yie a'ndorm yie jiez sin daaih mingh ndeic gaeqv lai wuov haaix liuz, ih hitv naaiv hitv kuonx, nzuonx biauv daaih hitv kuonx. Liuz yie nyapc deix wuov mbuoqc-jorng oc. Yie zoux mbuoqc-jorng. Wuov yie maa zoux mbuoqc-jorng hnangv nor bun yie liuz, yie buix mingh naaiv mingh wuov orqc. Yie buix mingh naaiv mingh wuov liuz, janx buatc ninh mbuo, buatc ninh mbuo buatc wuov nzueic nor, ninh mbuo buatc nzueic liuz ninh mbuo heuc yie zoux bun. Liuz heuc yie zoux maaic bun ninh mbuo nor, yie hoqc zoux maaic bun ninh mbuo, bun janx liuz, yie heuc yie maa jui jaa-sic jaa-dorngx wuov haaix daaih bun yie. Ih zanc naaiv yie naaiv hoqc zoux oc, zoux mbuoqc-jorng. Zoux mbuoqc-jorng. Yie zoux ziangx daaih nor hnangv nor oc. Yie zoux duqv norm ziangx daaih hnangv nor. Ih zanc naaiv yie ndiux ziangx nzengc daaih hnangv nor. Naaiv mbuoqc ninh mv hlo faix oc. Jangx-jangx yaauc, yaac mv gingh ndongc haaix nyei hlo, yaac mv gingh ndongc haaix nyei faix. Gorngv hnangv mbuo buix mingh nor, mbuo dapv duqv wuov โทรศัพท์ liuz aengx dapv duqv wuov nyaanh, กระเป๋า nyaanh nyei. Yaac mv hlo yaac mv faix, yaac mv za'gengh ba'laqc hlo cung, yaac mv za'gengh ba'laqc faix cung oc. Naaiv gu'nyuoz ninh maaih i yiemc. Naaiv yie zorqv wuov mbuoqc gorngv dapv jienv gu'nyuoz. Nyungc mbuoqc naaiv benx ผ้าทอ oc, benx ผ้าทอ. Janx mbuo tor daaih liuz yie aengx maaiz. ผ้าทอ naaic mbuo mienh waac gorngv wuov ndatv ndie nor wuov orqc. Naaiv benx ndie ndatv, ndatv daaih hoz gorx. Gu'nyuoz naaiv maaih yietc yiemc naaiv liuz aengx ga'nyiec naaiv aengx maaih yiemc hnangv nor. I yiemc, i yiemc zungv an jienv sipv nyei, an jienv sipv nyei hnangv nor. Ih zanc naaiv yie zoux gaengh ziangx liuz, ih zanc norm ไลฟ์ naaiv yie guai zueiz jienv naaiv zoux a'nziaauc. Liuz yie aengx ไลฟ์ gorngv waac caux mienh muoz oc. Gorngv haaix dauh duqv kungx nor, bieqc daaih caux yie gorngv waac nziaauc oc. Yietc gauv naaic yie ไลฟ์ yie kungx yiem wuov ndau ndeic aqv orqc. Yiem wuov ndau ndeic naaic yietc jorm liuz yie ไลฟ์ dangh hnangv, dangh hnangv nyei โทรศัพท์ yietc jorm aqv. Liuz yie zuqc aengx dingh aqv. Liuz ih hnoi nor yie yiem biauv, yiem biauv laangh nyei, yiem biauv ไลฟ์ mangc gaax ไลฟ์ duqv lauh deix nyei fai, ไลฟ์สด mangc gaax ไลฟ์ duqv lauh deix nyei fai oc. Naaiv yie, a'nyei la'kaux, a'nyei nyaanh peux, naaiv heuc nyaanh peux nor, mv zeiz nyaanh oc naaiv. Naaiv mv zeiz nyaanh, naaiv benx nyaanh jaav. Yie zorqv daaih ndiux, yie zorqv daaih ndiux jienv hnangv nor. Liuz mv nzunc nor yie guaan lui-guaan oc. Yie dingh ziangx la'kaux yaac liuz mv nzunc yie daaih guaan lui-guaan. Mangc duqv buatc nyei fai oc. Zanc naaiv yie aengx ziux njiec deix ga'ndiev aiv deix. Hnangv nor, yie guaan lui-guaan. Lui-guaan siqv. Naaiv, Yie guaan faix nyei, mv guaan hlo oc, yie guaan faix nyei. Naaiv maiv guaan yietc niouv naaiv, yie wuov zorqv yietc niouv ninh maaih biaa gouv orqc. Yie zorqv yietc gouv daaih liuz, aengx japv daaih zoux buo gouv hnangv nor. Ih zanc naaiv yie longc wuov, yie zorqv ninh guaan yietc niouv daaih liuz, aengx zorqv ninh nyei yietc gouv daaih liuz, aengx zorqv yietc gouv naaic daaih japv, japv dangx daaih hnangv nor. Liuz yie aengx gapv zoux buo gouv. Bieqc hnyouv nyei fai? Yie ganh gorngv mv baac yie ganh zungv mv bieqc hnyouv. Gorngv gauh muangx zungv mv bieqc hnyouv orqc. Ih zanc naaiv yie guaan ih guaan naaiv mbuoqc jorngx, yie guaan ga'hlen, yie guaan i bung ga'hlen naaiv, guaan bung aengx caux guaan bung. Njiec aiv deix hnangv nor orqc. Naaiv suix naaiv yie longc wuov lui-guaan naaiv yie hiuv lui-guaan daaih liuz yie aengx sietv daaih, sietv daaih wuov longc naaiv maaih hietc gouv, hietc diuh. Lui-guaan hnangv nor, ih zanc nyei lui-guaan faix nyei, yietc diuh faix gorx, naaiv yietc diuh faix gorx, yie longc hietc diuh liuz sietv daaih, sietv daaih hnangv nor longc. Wuov yie zoux clip video naaic yie zoux njiec wuov YouTube aengx caux Facebook page oc. Liuz wuov a'ndorm maaih dauh mienh muoz-doic nor, wuov juix waac daaih mbuox yie gorngv naaic gaax yie wuov fiev nzaangc mingh lorqc, wuov mborqv nzaangc nor orqc. Wuov Aa^me^li^gaa deic-bung mienh nor ninh mbuo heuc mborqv nzaangc nor. Liuz yie mbuo Taiv-Guoqv mienh naaiv mbuo heuc fiev nzaangc nor. Fiev nzaangc mingh lorz ninh nor yie mv hiuv duqv oc. Yie mv duqv fiev nzaangc lorz haaix dauh liuz buangh zuqc maaih wuov mapc wuov janx ninh mbuo zorqv mbuo nyei fangx mingh orqc. Ninh mbuo zorqv mbuo nyei fangx mingh liuz ninh mbuo zoux nduov mienh nor haic wuov, zoux nduov mienh nor haic wuov gorngv mv dauh mienh naaiv wuov hnangv haaix nor hnangv haaix nor mapc wuov janx-taiv wuov ninh mbuo gorngv หลอกลวง wuov haic nor wuov oc. Yie wuov, mv baac nza'heix wuov janx ninh mbuo dorh a'nyei profile orqc, a'nyei profile haic mingh nduov mienh muoz-doic. Naaiv yie Yie guaan lui-guaan oc. Yie mv gaengh nangc haih, yie jangx hoc ih zanc naaiv. Yie jangx hoc guaan lui-guaan. Guaan yietc norm faix nyei, yie mv guaan hlo. Yie guaan faix nyei. Naaiv yie guaan faix nyei hnangv nor oc. Yie guaan faix nyei. Naaiv yie nyatv ziangx liuz, daaih yie hnangv nor nyatv ziangx naaiv yie guaan yietc norm, i norm, buo norm, biei, naaiv yietc norm, i norm, buo norm, biei norm liuz, cingx daaih japv. Ih zanc naaiv yie guaan zinh ndaangc. Yie guaan leiz guaan. Naaiv mbuo longc wuov leiz guaan ganh zoux suix hnangv nor, ninh fih hnangv jaax nyei, siqv fih hnangv jaax nyei. Mangc mv nangc hiuv duqv wuov haaix dauh benx hlaang, haaix dauh benx leiz guaan orqc, yaauc nyei. Yie dingc duqv i norm aqv. Liuz mv gaengh japv yuonh. Gorngv yie dingc i bung, i bung ga'hlen hnangv nor oc. Dingc ziangx nor yie aengx zorqv ga'naaiv ndiux jienv, aengx zorqv naaiv ga'naaiv wuov haaix ndiux jienv oc. Ndiux jienv, maeng maeng jienv. Hnangv nor, hnangv norm nor. Hnangv naaiv nor zoux ziangx aqv. Mbui nyei ga'ning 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 deix. Ninh mbuo gorngv wuov mbuoqc naaic, mbuo dapv zinh dapv nyaanh nyei mbuoqc naaic, oix zuqc zoux daaih bun ninh mbui deix nyei nor oc. Oix zuqc zoux daaih hnangv nor, mbui deix. Hnangv nor mbui deix dien nyei liuz, cingx daaih heuc duqv zinh heuc duqv nyaanh daaih nor. Liuz ih zanc naaiv yie ndiux jienv ga'naaiv hnangv nor, ga'ning ga'ning deix, ndiux jienv heuc zinh heuc nyaanh daaih. Ih zanc norm yie jangx ndiux duqv i norm hnangv oc. Mienh muoz-doic gorngv hnangv haaix dauh bieqc daaih nor, caux yie gorngv waac nziaauc oc. Yie ganh yiem naaiv zoux wuov mbuoqc hnangv, lorz mv buatc waac gorngv, haih gorngv waac, lorz mv duqv waac daaih gorngv nziaauc. Naaiv heuc, nyungc ga'naaiv naaiv heuc nyaanh peux nor. Liuz mbuo mv zeiz longc nyaanh naaic, mbuo hnangv haaix nor heuc orqc? Oix zuqc heuc nyaanh peux, oix zuqc heuc nyaanh peux jaav nor orqc. Naaiv nyaanh peux jaav, mv zeiz gengh zien. Naaiv yietc norm faix nyei oc, yietc norm faix nyei. Faix nyei. Yie oix zuqc nyatv jienv. Mv nyatv jienv nor, hiuv deix dangh ninh nzaanx nzengc aqv. Mangc nangh buatc hnangv nor. Yie guaan lui guaan oc. Yie guaan mbuoqc, mv zeiz guaan lui lorqc, guaan mbuoqc. Guaan mbuoqc jorngx. Buo norm da'louh. Yie aengx guaan. Aengx guaan norm, aengx guaan norm naaiv gu'nguaaic. Yietc bung nyei guaan biei norm oc. Guaan biei norm. Biei norm lui guaan. Naaiv. Guaan duqv biei norm. Zunh maaih maanc japv. Naaiv yie yiem wuov biauv orqc, yie biauv laangh nyei, yie laiv duqv lauh nyei. Laiv duqv lauh nyei wuov โทรศัพท์ mv baac mv jorm. Naaiv hitv deix dangh yie daaih maaih maanc japv. Yie guaan i bung ziangx liuz naaiv mbu'ndongx yie aengx dingc wuov, dingc ga'naaiv-naeng oc. Yie dingc ga'naaiv-naeng. Ih zanc naaiv yie dingc ga'naaiv-naeng bun mienh muoz-doic mangc gaax. Naaiv yie dingc ga'naaiv-naeng. Yie dingc naaiv, naaiv ninh mbuo, naaiv yie mbuo heuc ดอกจัน nor, beiv duqv mienh muoz-doic hnangv haaix nor heuc. Nyungc naaiv, ndiux naaiv. Sou naaiv yie longc sou baeqc oc. Sou baeqc hnangv nor, hnangv nor mbuo baeqc nyei. Liuz sou. Naaiv yie liuz ดอกจัน. Zueiz deix louh, ga'ning ga'ning deix, ning ning deix louh mbui deix aqv. Naaiv mbuo zoux mbuoqc oix haaix, zoux mbuoqc jorngx oix haaix daaih dapv nyaanh naaic mbuo, ninh mbuo gorngv oix zuqc mbui deix nyei naaiv oc. Oix zuqc zoux bun ninh mbui deix dien nyei, ning ning deix oix haaix, wuov, mbuo oix zuqc, mbuo dapv nyaanh nyei mbuoqc oix haaix naaic orqc, mbuo oix zuqc zoux bun ninh mbui deix baav nyei liuz, hnangv nor mbui nor ninh ziouc daaih wuov, nyaanh, ninh mbuo gorngv wuov nyaanh wuonh nyaanh mbaeqv ninh ziouc daaih daaih naaic orqc. Ninh ziouc daaih lorz duqv buatc mbuo nyei mbuoqc daaih naaic. Ziouc daaih wuov lorz duqv buatc mbuo nyei mbuoqc daaih, ziouc daaih bieqc duqv buatc mbuo, wuov lorz duqv buatc mbuo nyei mbuoqc bieqc naaic. Maaih mienh ninh mbuo hnangv nor gorngv. Ih zanc naaiv yie aengx dingc wuov lingh, yie dingc lingh dorn oc. Yie dingc lingh dorn. Yie dingc lingh dorn naaiv. Lingh dorn. Mbui deix dien hnangv, mv nangc ndongc haaix mbui oc. Gorngv gengh ba'laqc mbui haic nor ninh yaac ba'laqc mbui haic mv yaac orqc. Mbuo zoux daaih mbui deix dien hnangv, mbuo buix jienv, buix jienv mv baac mv gengh ba'laqc ndongc haaix nyei mbui. Mbui deix dien nor, yie haiz oc, cuotv hanc nzengc hitv naaiv. Yie nyei zou faix nyei, yie an biaa norm zou. An biaa norm zou. An biaa norm zou. Liuz yie diuc lingh, lingh dorn. Lingh dorn mbuo diuc jienv mv baac ninh mv nangc ndongc haaix nyei mbui. Yie aengx cunx da'nqaang oc. Yie cunx jienv naaiv lingh liuz yie aengx zorqv sim wuov baqv da'nqaang. Baqv da'nqaang. Cunx wuov zou wuov da'nqaang. Cunx zou da'nqaang. Hnangv nor. Mbuo deix louh. Ga'ningh ga'ningh deix louh, mbuo deix louh. Mbuo deix aqv. Gorngv yie dingc ziangx nor, ninh gengh aengx gauh mbui. Mbui gorn nzunc naaic. Ih zanc norm คลิปวิดีโอ nor, yie live orqc, norm live nor yie live duqv lauh ndaauv loh, duqv ndaamv-norm lengh ziangh hoc loh. Daaih oix zuqc dingh mv bei, ba'laqc ndaauv haic. Ba'laqc ndaauv haic, yaac maiv mienh muoz-doic bieqc daaih caux yie gorngv waac. Mienh muoz-doic, wuov gorngv haaix dauh mangc nor, fiev nzaangc, mborqv nzaangc daaih caux yie gorngv waac duqv oc. Ih zanc naaiv yie ganh ih naaiv gorngv waac ndoqc hnangv, maiv maaih haaix dauh caux yie gorngv waac. Yie norm naaiv yie zoux gaengh ziangh oc. Ih zanc norm คลิปวิดีโอ nor yie daaih dorng nzengc, zuqc zoux dorng nzengc jiex mbuo naaiv oc. Liuz haaix zanc maaih ziangh hoc nor yie aengx live bun mienh muoz-doic mangc. Ih zanc norm คลิปวิดีโอ yie laengz zingh camv oc. Yie zoux dorng nzengc jiex mbuo naaiv.